tahu ya. Action. Aku tuh bukan apa, eh. Kalau malam-malam main ni di pinggir kolam renang main ni kan, gelap-gelap, bukan apa, merinding aku. Hah? Seolah-olah ada samping aku tuh ada yang halus-halus. Ai, samping aku, berarti aku. Hah? Aku tidak ngomong, samping aku tuh bisa ke kiri, bisa ke depan. Lah, siapa lagi kalau tidak kita berdua ni lah sini? Ya itulah, aku tuh bukan apa, udah meduan aku. Apa lagi, aku tuh merasa di samping aku tuh yang palak-palaknya botak gundul itu. Tuyul, eh? Iyo, ngerinya aku tuh. Iyo. Biasanya keluar pantun kalau ngomong botak. Iyo, bukan. Berarti aku botak, eh? Iyo. Anjir, galak. Aku pengen denger ke pantun kamu tuh yang botak-botak itu. Pantun kita tuh kepadeknya di situ lah. Ya, coba pantun. Kotak bukan sembarang kotak. Kotak berisi gulo. Walau kepala botak banyak gadis tegilo-gilo. Nah, iya pula. Kalau lewat, oh, Pak Ridwan, gilo, gilo, gilo. Itu gilo-gilo dia. Ayo dah, Cek. Tahu dak? Ayu Azhari. Tahu, ngapo siapa? Ngapo? Tanyo. Oh, pernah deket? Hah? Dah. Apa pernah jadi pasangan pacar? Pacaran sama Ayu? Nah, dak. Apa pernah ada viral-viral gitu? Aku rival, viral. Ayu itu dulu, tahu dak? Pernah nak melamar jadi OB. Hati kita ni tonton ini YouTube. Ayu Azhari mano? Ini YouTube. Wong Tangga Bonto, Ayu Azhari. Basing main. Nama dia Ayu Azhari. Aku pikir tadi Ayu Azhari artis di YouTube ini, toh. Wong Tangga Bonto. YouTube ini yang kita lagi tayang ini, ini juga viral. Iya, iya. Dalam waktu 3 bulan lah 1000 lebih. YouTube, oh, YouTube-nya. Iya. Oh. Biasanya mengas 3 bulan ini 1500 lebih. Pegel dah. Pokoknya banyak lah. Dia ngawak HP itu pegel lah ya. Iya. Kali ke bayar berapa bulan sudah buat ni. Iya, iya, iya. Cek. Cair, cair. Minta bayar pikir. Kawan tak pernah bayar. Tak pernah bayar. Jangan dipikir ke. Tapi ejo ke. Bukan, Cek. Di kita ni dia oke. Aku ni iyo, aku tu main ni, Mak Ridwan ni. Aku pengen ngobrol-ngobrol tentang pribadi. Oh. Kalau wong lain banyak di luar kan dak lemak. Ketahuan, kita ngomong pribadi kita ni kan. Yo. Mungkin ada yang sisi terang, sisi gelap kita tu masing-masing tu. Aku nanya, Pak Ridwan ini lahir di tahun berapa? Apa, Cuk? Dak dilahir, dilepeng. Hah? Aku lahir mak badak, langsung keluar, langsung berlari. Oh, dak ada tahunnya. Dia lahir lah. Boleh, dak tahu tahun. Hah? Tahu dak tahunnya, biar rasa tanggal. Tahun aku tu sekitar sebelum Masehi. Apa? Belanda. Belanda belum datang kau. Apa? Sebelum Masehi, Cek. Tentang me. Oh, iya. Belanda belum datang, belum melo, aku lah lahir. Tidak, aku serius aku ni. Nah, serius lah, Cek. Jangan dipleset-pleset ke. Kayak nyampak ni yang pleset. Ini, Cek, aku lahir ni jelasnya di Palembang. Tahun itu, tapi ada nelpon, Cek. Siapa lah nelpon ni? Dak apa-apa, sambil ngene ngobrol lah nelpon ni. Terus, terus, terus. Terus, terus. Terus, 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 terus. Terus. Siapa? Oh, dak penting. Oh, dak penting. Sudah, kan? Dak penting. Bukan lokak duit. Ah, bukan. Iya. Kalau lokak duit cepat, eh. Iya, iya, terus. Oh. Jadi, waktu itu kalau dak salah sesudah sejarah ado tahun 60-an. Ah, aku lahir. Ah, itulah tahun aku. Oh. Sejarah, sejarah nak, dak tahu sebut, banyak sejarahnya. Tidak, maksud aku tu kan, kita tu kan sekarang ngobrol. Ini permintaan produser ini. Oh, iya. Produser ini Pak Nasir. Oh. Iya. Kalau kita dak ngelakukan apa yang diinginkannya, tidak dikirim ke rekening. Jadi waktu itu, Cek, ibu aku ngelahirkan aku, ingat ya, Cek. Aku jadi awal bulan. Awal bulan betul lah. Aku sedih nyingok rai kau, ngapa nambah jelek, men? Ngapa kata ya, aku ni sedih. Ya, apa terus? Ingat aku lahir itu, no. Aku lahir 1 November aku tu, Cek. Iya, tahunnya dak usah disebut ke. Hah? Jingok tuo ni dak tahu. Iya, 1 November. Tahu umur aku ni berapa, Cek. Dak usah lagi 1 November. Tadi waktu itu bulan purnama. Bulan sabit. Oh. Karena itu ada lagunya Bulan Sabit. Bulan sabit yang jatuh diperanakan. Ah, Bulan Sabit. Jangan ngubah-ngubah lagu. Bukan, Cek tu ini. ngomongnyo aku tanggal lahir. Tidak, aku tuh bukan kita pengen SD, SMP, SMA. Nah, itu kan? Ya. Nah, aku beda. Aku dari SMA dulu, baru TK. Oh, gitu? Iya, SMA aku tuh sekolah menengah anak. Oh. Nah, SMP, sekolah menengah pemuda. Oh. SD, sekolah dewasa. Oh. Nah, kalau TK-nyo tingkat keluarga. Nah, aku nak betanyo, Cek. Nah, ngapo besak lah SD yang punyo kelasnyo daripada SMP, SMA? SD yang paling banyak kelasnyo. Besak SD itu karno kito belajar caro hidup, Cek. Oh, kalau SMP, SMA lah tahu hidup yang ini kan. Kito tuh diajari caro hidup tuh dari SD itu. Ya, kalau budak cuma setahun 2 tahun be, kagek dio kalap masuk SMP. Bingung. Ngapo lah SD itu harus enam? Yo, kalau menurut aku ni kan, dio tuh harus bertahap, satu, duo, tigo, empat, lima, enam. Dio dak pacak langsung satu, duo, SMP dak pacak. Nambah bingung dio, satu, duo, tigo. Tamat SD dak, Cek Wan? Iyo, itu tamat SD. Itulah aku dak masuk ke. Aku kemarin dari satu langsung ke SMP. Oh. Itu hayalan aku pada saat itu. Jangan-jangan ini sekolah terbuka deh. Sekolah filial ya. Apa dia? Main be, Cek. Paket. Paket. Cek ni kan senengnyo bergerak meraba-raba. Ya dak? Dak katik benda tapi Cek pacak ngerasoke ado benda. Ya, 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 ya. Nah, itu pada saat apo Cek itu ngerasoke mak mano belajar. Ya, kagek suruh dulu, dulu, budak-budak. Situ dulu, situ nah. Dulu situ apa situ ya? Ya. Jadi memegang benda tu, misalnyo cangkir. Nah, terasa megang cangkir. Itu belajar pantomim. Aku nak ini dulu, bercerita tentang pengalaman aku pantomim. Benar, Pak Nasir, eh? Nah, jadi aku tuh udah awal itu SD ya. Ya. SD, aku nyingok Septian Dwi Cahyo tu kan. Oh. Nah, sekarang masih kito deket dengan ngobrol-ngobrol. Dulu cuma nyingok di layar kaco bae. Oh. Nah, jadi belajar di layar kaco. Jadi SD, SMP masih kalau main pantomim. Oh. SMA ado lagi teater. Oh. Sudah itu, Kak, kuliah di Jawa, aku tetap main pantomim. Oh. Heeh. Itu, ya? Iyo, Kak, anu dia, anu dia. Oh, iya, iya, nak balik dah, Bang. Oh, iya, iya. Nak balik. Iya. Oh, ngajar. Ini budak-budak murid kito jugo, Cek. Heeh, ketemu di sini, loh. Iya, iya. Oh, iya. Iya, murid-muridnya, iya. Murid pantomim. Next time, ya. Kalau anak murid Cek, pantomim. Harus di sini lumayan. Iya. Bertiga, mana? Apa diantar dulu? Tidak, ada di terus lagi. Oh, iya, sudah. Hati-hati ya, kabaran ya. Ya, hati-hati ya. Iya, iya. Nah, jadi kita ulang lagi. Jadi, aku kuliah, terus ke pantomim tadi. Oh. Terus aku balik ke Palembang. Bukan ada kuliahnya pantomim tu? Tidak, aku kuliah tuh kuliah teknik, Pak. Oh. Aku fakultas teknik jurusan ekonomi, Pak. Taekwondo. Fakultas teknik jurusan ekonomi aku. Bukan jurusan taekwondo, bukan. Jurusan. Lemak di jurusan itu kau ngomong Kertapati kan M12. Iya. Mano ado taekwondo tu olahraga. Iyalah, jurusan. Kau, kamu, kamu. Kalau Kertapati KM 12, Kertapati Perumnas, jurusan tu. Sekarang Cek percaya dak aku ni dulu galak nari? Dak percaya pasti. Iya, nyingok dari body. Coba. Oh, jangan nyingok body, jangan nyingok body, Cek. Nari apa? Hah? Masa lalu itu pernah kita rasa. Nari itu pacak nari. Itu kan masa lalu, masa lalu. Bukan masa laku. Aku dapat imajinasi nari itu dari apa tuh? Yang penari Jakarta itu dance kreasi itu. Denny Malik. Denny Malik. Bukan Denny Cagur, kalau bukan? Cek tadi kan Septian Dwi Cahyo. Iya, iya. Nah, itu Denny Malik. Oh. Aku pengen nak ngeraso kena itu. Kapan? Hah? Kapan? Tahun 88. Ini benar ya, ini benar ya? Benar. Pernah ketemu dengan Denny Malik? Loh. Oh, dapat motivasi. Oh. Motivasinya di situ karena dulu lagu Denny Malik. Bukan belajar namanya. Jadi dulu, dengar dulu, belum selesai loh, Cik. Iya. Denny Malik tuh waktu Denny, jadi. Denny. Denny Malik itu waktu itu lagi ngetren. Oh, iya. Di TV. Jalan sore. Ah, jalan sore. Kita berjalan-jalan sore-sore. Nah, jadi dapat motivasi di situ. Aku sampai ngajari budak-budak kecil tari kreasi. Bukan jalan sore tadi nyanyi apa nari tadi tu? Nari. Oh, tadi nyanyi. Dia sambil menari, ya. Oh, iya, sambil nari. Koreografernya. Oh. Dia sudah jadi penari waktu itu. Sebelum, memang sebelum jadi penari. Nah, sudah tuh nyanyi. Nah, nari lagi sekarang. Aku. Tidak, Denny Malik tadi. Yo. Artis itu. Ya, artis. Siapa? Denny Malik. Nanyo. Jadi produser kan lagi dipotong di salah. Oh, kayaknya di-cut-cut ya kalau. Iya, kan duit dipotong. Potong, iya. Nah, di situ saya. Di mano? Hah? Di mano belajar tadi? Ya, aku belajar. Langsung di situ tuh. Aku jengok dia di TV bergerak. Oh, nonton TV. Iya. Sama cak aku di SMP dulu, SD dulu. Zaman bingen dulu kan TV itu hitam putih. Nah, sekarang kan ada bewarna. Ha. Siapa warnanya? Kalau TV kan? Siapa warnanya? Hah? Siapa warnanya? Tak tahu, TV kolor itu lah. Jadi, nah, masalah TV kolor ni, aku jangan ke Kak Jahit bae pacak cerito. Aku cukup pacak cerito. Nah. Oh, ya aku seneng ni, ya. Dapat motivasi. Oh, TV bukan. Kolor. Melok lomba apa waktu itu, eh? Aku lupa, cak tebak-tebakan itu, ya, apa? Ah, kuis itu. Dapat TV kolor. Woi, kebawa ke rumah, Mang. Panggil emak bapak aku samo keluarga galo-galo. Buka TV kolor. Kan lagi ngetren awal-awal tahun berapa TV kolor tu, Pak Nasir? Iya, 70-an. Hah? Tahun zaman-zaman TV nasional, TV swasta nasional masuk. 70-an. Eh, 70-an apa? Oh iya, TVRI lah sudah sini ya, 80-an. Iya. Nah, aku tuh masih zaman TV yang ada elang terbang tu, nah, ada sebut ke, karena bukan sponsor. Iya, elang. Oh, eh. Iwak. Iya, iwak terbang itu, eh. Iya. Nah, dapet TV kolor. Pas kebukaan main TV. Pas di bawahnya kolor, masih hitam putih juga. Oh. TV kolor, bawahnya kolor. Oh. TV bawahnya. Iya. Tapi masih hitam putih. Hitam putih. Ah, kalah ni. Pas cocok kan? Itu hitam putih. Salah, aduh. Kita lah senang tu berat-berat, bawa yang berat. TV kolor mah ya. TV kolor tak apa? Uji, uji, warna, TV warna kan. Pas dibuka TV, kecucuk ngapo nanti warnonyo. Pas di bawahnyo kotak itu ada kolornyo. Oh, ada kolor. Iya, TV kolor. Oh. Ini lah kurang cantik. Tahu kolor sama TV. Kolor. Jadi aku tuh belajar pantomim, ya. Itu balik lagi pantomim tuh. Nah, dari situ terus kembali lagi kuliah di Jawa tadi, Pak Nasir, yang ke kamu ada di mana? Dan juga pemirsa. Bukan di Jawa mana? Jawa Barat, Jawa Tengah? Jawa Timur. Jawa Timur. Di Malang. Surabaya, Malang. Di Malang. Nah, terus aku balik ke sini. Pantesan nasibnya dak bagus, Malang. Iya. Nasib Malang. Kota, Pak, kota. Oh, kota. Kota tuh. Nak awak mana kota itu masih. Dak, kaget dulu. Aku nak pengen tahu. Aku setahu aku nama Wak Gerot itu ada singkatannya. Aku ingatnya Wak Gerot, eh. Wong Gerot. Wong Gerot. Nah. Gerot tu, Gerot, Gerotnya tu apa? Gegerotak. Nah, itu. Aku nak ngomong. Nah, sebab ngapo ada motivasi gitu? Hah? Iya, memang. Apa? Gerotak. Serius? Ugal kambuh. Ini nak mulai kambuh dah. Ai. Kadang jilat-jilat pala lah. Ai, bener, Cek. Cukup lah kemarin dijilat pala. Gawang penonton, ya. Wong ini gerot itu lain, gegerotak katanya. Oh. Iya, tapi pacak belajar pantomim tadi kan? Iya, ini kan karena lama apa dengan belajarnya? Belajar itu dari SD, Pak. SMP, nah, SMA ada lagi teater kan. Kuliah, pantomim, melo-melo pentas. Karena waktu itu kan nyari duitnya di situ, Pak. Kiriman agak lama kan. Di Malang tadi. Iyo, jadi memanfaatkan itu galak ngamen kan, pantomim. Nah, sudah itu balik ke Palembang lagi, jadi penyiar gitu. Radio swasta kan. Bukan, waktu balik dari Jawa ke Palembang itu, waktu di kapal itu, ini juga nyari duit juga. Tidak, Pak. Kalau sambil ngamen, iya, jadi pantomim. Tapi pernah kejadian, Pak, itu, Pak, ngamen kami, tapi bukan pakai pantomim, Pak. Oh. Jadi kita itu nak ke Jogja, dari Malang ke Jogja. Belum sampai Malang gitu, salah sampai Solo apa ya, Surakarta ya. Habis duit. Habis duit, ngamen dia, Pak. Oh, jadi, ini kalau sekarang ini istilahnya backpacker kamu. Iya. Dari mana kita? Hah? Bawa kan wong limo kami begitu, Pak. Oh. Iya, jadi gantian ini, perginya wong dua puluh tiga main ini kan. Nah, baliknya tuh sebelah kanannya. Jadi, kalau perginya tuh sebelah kiri kami nyisir ya kan. Baliknya sebelah sini, Pak. Dapat lagi duit. Oh. Iya. Baliklah kami sampai ke Malang. Itu akal, mahasiswa. Akal Abu Nawas. Iya. Nah, balik-balik ke pantomim tadi, yang balik ke Palembang ini karena belum ada kawan-kawan yang galak ngembang ke pantomim. Ado, mau kakak-kakak ni kan. Tapi belum galak ngangkatnyo. Sayang kalau diangkat kan. Tapi, Cek, aku dulu pernah juga, Cek. Bukan, Cek, coba tanya, waktu di Malang dulu, di teater apa belajar pantomim? Nah. Apa? Kalau bukan teater itu. Sanggar Belit. Oh, sanggar, eh? Yo, Sanggar Tari Karawitan. Aku kan masih ada sanggar sekarang? Masih, kalau itu kan cuma tari ya. Iya. Tapi ketika ada yang kawan bisa pantomim, yuk rame-rame latihan pantomim, nah, itu bae. Itu be, Pak. Kalau tari kito dak ngapo ngantuk. Tidak. Pesen kopi. Bukan dongeng kan. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi mak itu, Pak Ridwan. Jadi aku ni belajar ni karno bukan dari dia latih, bukan, Pak. Aku ni belajar otomotif. Hah? Otodidak. Otomotif. Ya, di kuliah aku di teknik. Aku ni masih nyambung utak aku ni. Otomotif. Otodidak. Tolak. Jadi waktu balik itu, Hah? Di Palembang dak katek kawan, jadi, Bang Tommy? Dak katek kawan. Jadi aku dapat kesempatan ngajar di salah satu sekolah. Disebut ke bae sekolahnya, SMK Bina Jaya. Oh, Kertapati. Kertapati. Di situ ku jingok ado tige ikok budak yang bertalenta dengan muka-muka pantomim, karikatur dan juga gerakannya bagus. Kuat latih. Deket Mataram Bina Jaya tu, eh? Iyo, dak di Kemang. Iyo, dak di Kemang, deket Mataram. Iyo, di Kertapati. Iyo, deketan tu. Nah, terus, Berapa tahun ngajar sana? Hampir 4 tahun. 4 tahun. SMK. SMK. Ah, Bina Jaya. Terus SMK Muhammadiyah 1 di Balayuda. Jadi ado galo murid di situ? Ado. Jadi setiap aku ngajar di sekolah apo SMK itu, aku mengajari beberapa pantomim. Di antaranya sekarang ado yang Saleh, melok kan. Ado Bebek dari SMK Muhammadiyah, ado beberapa orang. Bukan, waktu ngajar tu ngajar memang ngajar pantomim atau ngajar pelajaran? Ngajar teater, Pak, ekskul, Pak. Oh, ekskul memang, eh. Heeh. Terus sekarang ini ada festival lomba seni siswa nasional. Masa ado cabangnyo itu FS2N. Ah, FS2N. Cabang pantomim SD. Oh. Awalnyo kito dak mau, Pak, melatih, Pak. Yo, aku juri-juri bae kan. Tapi karno masukan dari Mas Septian, kenapa tidak untuk pengembangan, karno Palembang, Sumatera Selatan belum pernah masuk sama sekali. Ya, belum pernah masuk sama sekali dalam kategori 15 besar. Ya. Tapi di nasional. Ah, nasional. Jadi aku melok lah. Dan satu kali melok sudah pernah melok nasional. Tapi gagal karno kito belum nyingok, apo namonyo, Medan bae. Ah, Medan tu di ini, Sumatera Utara sana. Iyo, bukan, maksud belum nyingok lokasi, apo, tempat budak, kekuatan masing-masing dari daerah lain. Oh, nah, dengan jadi memang makin tenaga dalam kalau main pantomim itu. Iyo. Kuat itu. Apo namanya, panco di situ. Aduh. Aku itu belum melihat skillnya dari daerah lain. Kalian-kalian, kita kan cuma main di daerah masing-masing kan. Dan aku kan vakumnya dari tamat kuliah sampai begawe itu ado sekitar 8 atau 10 tahun dak main-main. Oh, wong Palembang ni, ini Cek Wan, begawe, banyak gawe ni. Iyo. Ya, main cerita lah, Pak. Nah, jadi 8 tahun. 8 tahun aku dak berpantomim. Jadi dak tahu kan kekuatan atau keahlian masing-masing dari daerah-daerah lain kan. Nah, itu. Provinsi lain, eh. Jadi, anggapnya baru uji coba kemarin tu. Itulah, Pak. Nah, Pak Ridwan ini aku nanya, Pak, ini sebagai closing statement gitu. Pak Ridwan ini sejak kapan jadi pelawak? Menjadi seorang penyanyi, Pak? Pelawak apa penyanyi dia ni? Penyanyi. Penyanyi. Dia kan itu toko dia dari Malik tadi. Oh, iya, iya. Dari itu tuh. Idola dia Denny Malik. Jadi ceritonyo, Cek, gara-gara aku nengok Denny Malik, memang aku tu seneng dengan beliau tu. Jalan sore. Ah. Kita berjalan. Khayal besar, lagu itu lenturnyo badannyo. Nah, dan juga aku seneng idola juga Septian sebenarnyo. Mana sampai idola kita. Ih, dah, aku kan ngempek. Bukan, kamu ni dulu katonyo STM sekolahnyo. Iya, benar, STM. Iya, sebelum STM kan lah di SD, SMP sudah ngelot ke seni ya. Udah, nama salah jurusan Bapak ini. Hah? STM. Iya. Mempelajari seni. Iya, seni dia baca. Kagek dulu. Kuliah di mana sekarang? Hukum. Nah, salah. Oh. Nambah lagi. Sekarang pramuka pulo. Ya, pramuka segala. Jadi banyak galo-galo diambil galo. MC pulo. Nah. No. Jadi mek ini. Bukan, kamu di KTP apa jadi? Ini pekerjaan tu apa di KTP? Ya, seni lah, eh. Ai, dak. Kalonyo. Banyak pekerjaan. Cuba jingok KTP-nyo apa dia? Jangan-jangan PNS kagek. Lemak PNS, Pak, Intel. Intel. Jadi, Cek, aku tu memang idola jugo Denny Malik. Kalau pantomim, aku dak pulo lamo. Ya. Aku seneng Septian dulu, awalnyo break dance. Oh, break dance. Break dance. Zaman itu kan lagi break dance. Coba, coba, coba. Kalau patah. Ah, break dance main kan. Ah, bang. Break dance, ah. Dulu tu setiap DKI ni, sobo-sobo lah break dance budak. DKI, Jakarta sano. Tambang Iwak. Tambang Iwak KI. Tadi kan DKI. DKI. Oh, DKI. Nah, kalau DKI. Tambang Iwak itu break dance. Berapa pasalnya kalau anu nyikso produser? Dak tahu. Sorry produser. Aku tu ngomong bae. Aku cerita sebenarnya. Kalau hukumannyo ringan, sikso bae. Yo. Nah, di situ zaman dulu geng kami dulu. Iya. Jadi ado kawan tadi ngolahke, kalau bunyi sirine wing wing, dikiro polisi ya. Buyar lo, cek. Dak tahu kawan ngakak-ngakak, kurang ajar lagi mamak break dance. Dulu mulonyo. Bukan, katonyo kamu pernah ditangkap polisi dulu gara-gara break dance. Cek. Kan break dance kan galak bawa tape itu kan? Iya. Tape portable itu kan yang pakai baterai itu kan? Tape siapa kau? Dibawa dijual. Tape wong. Oh, iya, iya. Kawan. Tape itu tuh. Memang kalau kami break dance itu bawa tape. Nah, iya, Bang. Udah tuh bentang pakai apa tuh? Lagi buka warung. Ah, iya. Siang-siang dikit bang cinde bukan? Nah, itu seneng situ karena Setian dulu kan pernah juara break dance. Iya, iya, iya. Pantomimnyo. Nah, situ akhirnya pernah tuh. Ada filmnyo kan itu kan? Iya. Film break dance itu. Ada film. Kamu jadi pemain juga waktu itu, tidak? Tidak, nolong sepatu be. Iya. Nah, jadi, Cek, mutus apa nyambung masalah ngapo aku seneng pantomim jugo. Aku kemarin kontak sama Mas Wikyo almarhum, iya, TVRI. Nah, aku bingung nyari. Kalau ketemu kemarin kito pacak sebenarnya. Kito belum ketemu kan. Nah, Mas Wikyo itulah. Ingat nian dulu waktu itu Mas Wikyo tuh, aku pengen tahu bedak pantomim itu nah. Ah, yang, iyo, yang dicek tu kan, aku nanyo di situ, harus mesen keluar, kan katik Palembang. Iya, itu ada. Nah, itu, Cek, saking pengennyo tu aku nanyo Mas Wik. Nah, di situ Mas Wik jugo. Iya, iya. Kapan main pantomim tu? Wah, itu namonyo kawan kito, Herianto, masih ingat aku. Sekarang di PJKA kito di Palembang masih ada. Oh, iya. Masih ada PJKA tu? Masih ada. Tapi nggak lagi. Kereta api. Tidak begawe PTKA sekarang. Oh. PTKI. PTKI. Iya, namanya ganti, namanya ganti. Pokoknya di situ masih ada wongnyo. Iya, masih ada, namanya ganti, Pak. Nah, kami berdua pula kalau ada stand pameran Haryanto tidak berubah namanya. Kalau lah Haryanti sekarang. Iya, Haryanto tetep. Nah, itu ngerasai pantomim. Oh, kayak itu ya. Aku juga. Jadi sama namanya kita di jalur hidup. Iya, aku tuh kepengen ketemu dulu siapa lah di Palembang kan langka. Tahu deh sekarang sih kan. Nah, malu kamu aku udah langka ya. Nah, pas aku denger Cek Dola itu pantomim, wah, ini aku ingat. Nah, terus itu aku lari nari, Cek. Nari. Ada sanggar tari aku di Lonjong Jaya. Sanggar Anggrek namanya, masih ingat. Punya kamu itu? Hah? Punya kamu sanggar? Bukan, punya guru aku. Siapa pemiliknya? Ah, Kak Linda. Hah? Mbak Linda. Oh iya. Ah. Setahu aku punya toko kosmetik itu. Bahasa di Lonjong Jaya dalam itu, Cek. Sanggar Anggrek. Di sebelah. Kalau nak mau. Ah, sempet nari, Cek, aku. Iya. Yang lain cewek, kalau kami cowok berdua. Oh. Ah, saking itunya tadi kemarin dulu-dulunya kan. Iya, iyalah. Nah, saking apa? Saking nafsu. Hah? Saking nafsu, saking apa? Apa? Kan cewek galo tadi. Iya, bukan, Cek. Kan langka cowok nari dulu kan. Ah. Nah, kami ni lah sampai aku berjalan ngapo lah, kawan galak main lagi takut aku. Nah, dia berarti. Jadi aku tak perlu lagi nari. Iya, iya. Jadi nah, akhirnya lari ke komedi. Hah? Jadi jelas lagi ya. Nah, jadi akhirnya lari ke komedi. Ah, iya. Nah, ini ada hubungannya nih. Oh. Komedi itu asalnya aku melok. Komedi putar. Komedi putar. Papanya Randi. Oh, nah. Sebelum ke Lexi? Belum. Dul Muluk. Dul Muluk. Dul Muluk. Nah, di penerangan itu nah latihannya, di belakang Telkom. Sebelum Lexi? Belum. Nah, sesudah itu Lexi. Lexi. Masuk TVRI. Lexi gabung dengan buat sinetron lah, kerja sama bareng antara Jakarta dan TVRI. Nah, ikut sama Kak Anwar Fuadi, Oh. Herman Ngantuk dulu kan, iya, iya, pernah gabung. TVRI, tahu, tahu, tahu. Nah, itu kan pernah gabung. Masih hidup Herman Ngantuk sekarang? Masih. Masih? Masih. Oh, almarhum dak salah. Masih. Hah, masih? Oh. Masih. Yo, ya, udah, udah meninggal. Nah, masih. Herman lain, ya, Herman lain. Herman lain. Di rumah aku ada tetangga aku masih hidup. Nah, itu simpel-simpel ya aku ceritanya. Nah, akhirnya larilah ke Lenggang Palembang. Nah, itu. Makan cuko dak? Lenggang Palembang lah berapa tahun, ya kan? Ya. Nah, Lenggang Palembang, aku coba tes di Sriwijaya TV, ikut kelas nanti. Oh, nah. oke. Kalau Dul Sawan dak melok, Dul Sawan? Hah? Dul Sawan dak melok? Lenggang Palembang tadi. Tidak langsung dia. Oh, dak masuk. Dul Sawan dak lain. Nah, itu cerita singkat. Jadi, itulah Pak Produser, mungkin kita lanjut lagi ngobrol-ngobrol kita nih. Oh, iya. Heeh. Panjang kalau cerita. Iya, panjang cerita. Heeh. Episode kedua, eh? Aku banyak sedih, no. Iya, iya. Menjadi ke kisah dulu. Oke, terima kasih yang nonton kami. Ya, jangan lupa channelnya apa nih, Pak? MN Fuadi DWP. Ah, M, M. NN. MN. Aku saran ganti channel yang agak lemak inget ke bae. Iya, sama. Memang sengaja itu. MN Puadi DWP. MN Puadi DWP. DWP, nah. Iya. Oh, artinya apa sih? Kawan Nasir TV lemak kan? Iya, lemak nih ingetnya. Nyari ya. Iya. Nanti kan episode kedua, eh. Iya. Iya. Kalau ada honornya kagek, kalau dak ganti lah. Pokoknya ada sudah aku jingok di ATM tadi, penting sudah. Minimal kita makan mie tek-tek ya lah. Ya. Iya, iya. Depan sudah ada. Ya, makasih. Ya. Assalamualaikum.